Nay! Tama na, kunin ko lang yung tubig ko. Naka-on na yan, naka-on na yan. Wala na electric fan. Naka-jumper din. After a long packing years. Kanina ginising ako 6:30 to. Sabi mo, 6:30 na, 6:30 na. Tayo nakala ko papasok na ako ng work. Nagbihis ka. Hindi, diba? Sabi ko, 6:30 na. Late na ako. Brother. Hindi pinasok. Hindi. Bang bang! Bang bang! Bang! Dos, dos! Piso lang yun, Ted. Nice boy! Nice pass! Nice pass! Hindi na shot. Hindi. Diretso, Dave!
Wow! Diretso boy! Bang bang! Posti! Dari na. Ito 25 pinagpalis na? 20 like shot to. Ah, hindi, 21. Ito 21 pala. 20 lang. Wala yung dalawa. Ito lang siguro. Late naman yan minsan. Ewan ko. 30 na. Okay. KZ. Ha? KZ. Wow. Ah. Kasi ito na. Ang wala ko, dalawa lang siguro. Pare, kasi yan. Ay, kaya na mo. Panood ako. Oh! Ano naman yung ano? Head sila! Bang! Ah, lakas. Manda. Zero. Head! Head! Head sila, di bumababa eh oh! Bitay lang bola ang puta! Nakantay talaga pa. Ah, bay sa akin.
Boom! Nice, bossy! On. Kahit naman. Good. Ulin. Kaboom! Check! Dos. Dikit din pala. Sabit. Galing. Huli. Dalawang sunod, huli. Tedzilla! Huli na naman. Puta, tatlong sunod ah. Huli rin. Oy! 4 minutes, oh! Aba na score ah. Yun ang kabila. Ganda. Nice one, Boss Lee. Good. Yung tumampa.
3:55. Good, good. Kaboom. 3 minutes, 3 minutes. Bossy! Good! Good! Galing naman. Good. Nice, bossy. Tedzilla! Lock ng tinapay. Hindi, ah? Hindi, hindi. Galing! Oh, 112, oh! Ay, tinari mo sa mga pala, 19. Diba? Tignan, seconds! Huli na naman. Ano pala to? Daming pass rate. Ah! Kaboom naman. 20! Nakashot, Tedzilla! Tedzilla! Isa pa! 11! Good! 11! 11 seconds! Last shot! Shoot! Okay, time!